Tibisa rajyo, North East o, Tripura rajyoni borok rok, bhumi putra rok, jebhabe rajnoitik songkot wngkha, CPM amol nukha, Congress amol nukha, jot amol nukha, othocho yoksongo manliya, hai khe permanent solution, sthayi somadhanni kuno lama manliya, jar phole tabo ektai matro borosa, BJP ni opor borosa wngwi ang tini nwng bai malainani phaikha, hai sakha ta. Hwnkhe a jora to hwnkha, आप जैसा व्यक्ति आना चाहिए, बीजेपी में शामिल होके आप तिपरासा के लिए, आप जनजाति के लिए काम करो। Sajak ang khe ba, ma sinai na no, sinai na no, ang bo Jonojati Morcha ni rajyo ni sabhapati. Nwng hamle chikonsa neta ya hai se, kok khe. Okhni tongwi rwli hata. Tole sara Tripura rajyo guri beraikha. Beraite beraite ang sakha, BJP sara je nwng salama kwrwi kha. Jehetu Delhi o BJP sorkar si MP kwbangma tongwi sorkar tongma ba, bono rohor sinai. Hai hwnwi uansugwino sara Tripura rajyo guri kha ta, ha se phai si de BJP ni sara tei lama kwrwi kha, oro bo phaile ta ang kwbangma no, oro Chelaganglo, oro Golghat Tharo hai koplongsa meeting khai kha ma ta. To, jokhon vote jabe kha, aphuru hwnkha hwnkhe, twma khailai kha, ang sakha dekho, Tiprasa rok Poddo bubar mukuljaknai bo phaiya, Poddo bubar naithokjaknai bo phaiya. Ekmatro Bharatborsho ni sorkar sobchaite MP kwbang tongwi sorkar chamanai, aboni proti biswas wngwi se chwng phaio BJP o. Hai hwnwi sakha hwnkhe, borok bo kok sakha, a unnoyon khainai, sob kisu unnoyon khainai hai se. Haini bagwino 2018 je jokhon nirbachon phaina kasokha, aphuru khe kendro montri bai ang thang malaio. To, pehle satta mein aana padega, pehle government power mein aana padega, iske baad tribal ka development shuru ho jayega. Hai hwnwi sajak kha ta, ang kha shuru ho jayega, ho phano, kya kya milna hai, kya kya hamara maang hai, tamo tamo chini manthai, chwng o ha sakani bwsa hisabe kwthang tongnani hwnkhe chini odhikar manna nango. To chini odhikar ni bisingtwi bibhinno scheme, bibhinno package, bibhinno bebosthapona, aboni bisingtwi se ani hani bwsarok kwthang tongnai. A kok sakha hwnkhe borok kendro sorkar rok kwma sakha, Tripura mein kya kya zarurat hai, indigenous people ke liye, bhumiputro ke liye, ye kya zarurat hai, aap bana ke leke aaye, Delhi mein aao. Charter of demand. State Council, State Council swnam naikha, chini Tiprasa rok onek jon ukil wngkha, tabuk agi se ukil kwrwi, ukil mangkha, ukil tei aswk kha, hwnkhe bono bo charter of demand no Delhi o ang kusai rwi pila hata. ये तो बहुत आसान डिमांड है, ये तो जल्दी से जल्द मिल जाएगा, लेकिन 2018 में बीजेपी सरकार आने के बाद वो डिमांड सब कुछ हो जाएगा। To jokhon jekono party ni nirbachon ni bwskango hwnkhe vision document.